hakkab esinema meile veel üks raffin, see on natuke väiksemat sorti pill, aga selle pilli teeb eriliseks ka see, et see on samuti Eestis olev pill ja Ingrid Kalev on siis Tartu poolt, kui Tallinna poolt on Eesti Teatri ja Muusika Muuseum, siis Tartu poolt katab Eesti bändtoreliga väga hästi ära Ingrid Kalev ja tema teeb ühe loo prantsuse multifilmist Minu naljakas onu. Ma ei tea, kuidas see prantsuse keeles on, aga seda võib pärast Google Translateiga edasi vaadata või järgi vaadata. Ja originaal Raffin, natuke väiksem pill, need pillid ongi erinevad nii oma mõõdult kui ka iseloomult, kunagi ei teada, mis seal pillist välja tuleb. Aga ma usun, et seal peaks tulema see lugu, mida ma teile just ette ütlesin. Aga palun! Thank you.